Khe se muitu mano, sal thang khe bo muitu mano, sal hamya wng khe bo muitu mano. Ang jotono koijago, ani bwsano asirwad rwbaidi, kaham kwrwng khe tongna wngthung, ang aswkno koijago lukurokno. Hambai. Ang belai no dukhu nangwi tongo, ani bwsa mohai wngmani. Bwkhano methebwi maya, ani bwsa mohai wngmani hwnwi nai. Oh, boni bagyo o da hai khe swijak tong, chini kormo o da hai khe swijak tong. Mohai khe manjak kha sani. Abono ang lukurokno jotono koijago, ani bwsarokno, ani bwsano, ani Aishano. Kaham kwrwng khe tongwi thung hwnwi suri baidi. Ang aswk kok sao lukurokno, kaham kwrwng khe asirwad rwbaidi ani bwsano. Je jaga phal tongthung bo, suk santi khe kaham kwrwng kheno tongwi thung, kaham kwrwng kheno jormo nathung bo. Aswkno ang lukurokno koijago. Problem kwrwi, ani Aishano kaimani kunu problem kwrwi. Bo hasi khusi kheno je tongthokjagwi tongo. Boni panda hwnwi, boni kalai panda hwnwi bo ereng khe khusi wngjakha, aswk khe tongthokjagwi tongkha, boni kunu problem kwrwi. Khe? Bo ba hasi khusi kheno tong bwle, kunu phale boni sago ruk tongo kwrwi, abo kunu se saya bo ano. Kaham kwrwng khe se tongo, kunu sori bo hamya wngya, kunu phal se wngya bo, berai se tongo, para rogo berai tongo, bini nana songro thangano waisa, chini oro phaiyan bini dai songro tongano waisa, hwnkhe se hasi khusi khe se tongo, jodi no bo boni sorigo ruk tongkha hwnkhe ba bo saka, saka hwnkhe ba ang bo bono nairwkhumu bwle. Bo kunu sa saya hwnkhe ama, ang mohai wngwi tongkha, sori hamya wngwi tongkha, ani doctor rok nairwdi hwnkha hwnkhe ang nairwkhumu bwle. Bo ano kunu sa saya hwnkhe sori. Aswk ta, ang bo tabuk tamo hwnwi sanai, boni da, ya khe sago sokti mai bo ma chaya hwnkhe jolpan le khalai rwkano do. Hwnkhe a bagwi da sago sokti kwrwini gwnwi da hai wngkha. Ang kunu uansugwi maya ta, kwina o wngkha hwnkhe jotono o khali hwnkhe baksa bo lengo, haya diba jotono se twi bukha wngkha hwnkhe swrai thango, chwngbo abtwino uansugwi tongkha. O kaijakna jora o ba hamjwk thana naikha wngkha hwnkhe ba bobo omo haino mai ogo mai kwrwi ba lengkhana twi tai bukha wngkha hwnkhe hamano sisawano hwnkhe sibo sisakha haikheno sisai painai se last o se bo atomsa mohai khe bohok sajagwi chwng hospital o twlangna nangkha bono. Aswk kwrwi bo je sankha bono bebak se rwkha rangchakni. Rangchakni bo saha pola sankha, saha pola rwkha bono, rangchakni chain sankha, chain rwkha, bini moino rangchakni khunju sankha, khunjuni rwkha. Bo je hamjakmani jinis, bo boni sofa set, abo suitcase kwtal hwnmani design kwtal hwnwi mo sankha, bebak se, bebak rwjak bono. Bono kunu obab khalai liya chwng. Agini je bo chwraini theka tongmani, aphuruni theka bono obab khalaiyaui tongmani chwng. Kalai panda o boni kalbari phuru bo chwng erom khe bono hodom dodom khe kaikha chwng. Kunu sana motom kwrwi. Bono erom khe obab kwrwi tei khe chwng bwswk khe kaikha. Jamai yang borok rok suru uanajakha chwngno. Hai khe kok swngo bini nana chwng bini dai chwng se. Khamrok nainai, khamrok nainai hodom dodom khe anondo khusi khe kaio hwnwi nai. Jamai se nai bo mwsalai kha, jamai se nai bo mwsalai kha. Kaya kaya se anondo khlaina se, bini kok sung poro sung samna hwnwi sung khlai. Anondo khlai. Masa kaya kaya moso kothom sung sukai. Kwrwi, kunu bo, aha, kwrwi mo hai kunu demand kwrwi bongro. Bongro kunu demand kwrwi chwng se hamjakgwi se nijini bwchamari no rangchakni stem rok rwi tongo hamjakgwi je parimani jinis rwi tongo bono hamjakgwi kunu phale bongni demand kwrwi mo hai. Kwrwi, kwrwi mo hai kunu kwrwi. Bo je jinis hamjakha, je jinis hamjakha chwng abono rwkha. Bo je sano abono rwkha chwng. Kunu bono twlangwi thango, nwng tamo nana muchung. Bono choice khlai jai. Bono ana rwdi no bo choice wngkha, choice. Abono. Choice mano abono. Abo hai. Abo rwdi. Thangsano hamjaklai tonglaio khoroknwi no. Kunu kebengmung kwrwi. Bwsa bai sokbo, bwsa. Ayang chamai chamai je chwngbo hamjaklaio, chwngbo nijini chamari no hamjago, bongbo niji hamjwk no hamjaklaio. Abo hai kunu kebengmung kwrwi chini ro. Kwrwi kunu chwla kunu kwrwi. First time bini. Mono hamjakha. Mono abo. Mono hamjaklaikha, hwnkhe bongno mature bo wngkha, bongno kabo kailainani hinwi mo kabo kailaikha, abo hai wngkha. Mono bwsa 9ta rok, 7ta rogo bujui sikha, 7ta rogo. 7ta, 7ta. Chwng Bishalgarh hospital, puila wngkha hwnkhe nogo sitokha do. Nogo sitogwi ne twi rok buya kwi ne sisakha bo. Hwnkhe mai rok cha rwkha bono, mai bwtwi rok sapigwi cha rwkha ang, twi rok kha rwkha. Hwnkhe sichainai se chwng kok rok sai tongo, bo hwno ano, "Ama, nwng ani ganano ta kutuldi do," hwno do. Hwnkhe, "Ima, ang kutulya, nini ganano rogwi tongano, nono malis khai tongano, buro sama sadi ano," hwno. Hwnkhe, "Ama, ama, ama bokhorogo malis khaidi," hwno. Hwnkhe ang bokhorogo malis khai tongo, hwnkhe bini moino hwno, "Moi, ani bisma rok bo sao," hai hwnwi hwnkhe bini moi hwnkha hwnkhe malis khalailai tonglaikha chwng. Thuna muchungjak kha, hwnkhe moi ano sao ta, "Moi, current bondo khaidi, ang kisa thuganai," hinwi sao. Hwnkhe eko light bondo khainai, ang no gana tongmani malis khainai muchuna naikha ta, no thuka khe kisa mane rest mano hinwi ta, hwnkhe weakness bo wng tong, hwnkhe ba rest khaithwng hinwi nai, khe bono habriyaui rest khairwi tongkha ta room o. Twi saksa kuno mane chwla rok ni borok rwbaikha. Ni yang ni ta sini yang ni. Sini chwla, sini ni bwrwi ni degi simi chwng mal ya kota. Ya, bahai ta. Luna phuru no, chwng twi luna phuru no, moi obostha wngkha. Bebak dan ri pai suka, bono sumur. Mane bidai. Ang bidai rok riya khuda abo hai. Bini buma bupha sono, bini thago sono simi bidai sana simi baki tong sita. Chwng Bishalgarh sakham nogo twlangkha puila. Hinkhe aboni pore wngkha hinkhe belai belai sori bari jagwi nai chwngno GB sakham nogo refer khai rohorkha ta. Oxygen thepainai ta, rwi rohorkha ta, ambulance bai rwi rohorkha ta chwngno. Aboni yagulo lamao bono tamjani atumsa boni deha tamjani thwk thwk wngo. Wngkha hinkhe aphuru wngkha hinkhe tabo ani bablwng song ta bwsai rok. Hinkhe bwsai rok hwno, "Odai, odai, naigurudi, naigurudi, tamo wngkha?" hinwi nai. Hinkhe bini dai naikha, hinkhe bini dai hwno, "O dudu ba tamo kwran se thangkha na bwle?" hinwi nai hwno. "Tamo hwna bo haya, wngya mo hai," hinwi nai hwnwi tonglai ta, hinkhe bwsai rok bo hwno, "Aha dai, boni deha tungwi tongkho," hinwi nai hwno. Hinkhe ang tangwi naikha bono, hinkhe tangwi naima se swtwi rok kupurjak nugo bono. Hinkhe babu, adulung ba swtwi rok kupurwi rwi rwkha bwle, hinwi nai kabwi tongtwtwi tino ma sakha do bini dai no. Babu, naiguruni swtwi rok kupurwi tongkha, tamo wngkha, hinwi nai. Tobo cherai rok wngkha bo. Tei dophano wngani hinwi nai ang tobo. Kuno pal maliya pa. Saliya, jaga twlangkha, jaga twlangwi rok rwgwno. Ulo thagano tesar tubui nai log. Ulo khe GB sakham nogo chwng sogwi khe do, hinkhe sogwi kha hinkhe logi logi no bong doctor rok hwno, tamo wng hwnwi swngo ano, wngkha hinkhe ang wngkha ta guardian sabo hwno do puila, hinkhe ang no bini guardian hwnkha hinkhe tamo wng, hinkhe bedi bisingo oko hi bokhorok mihimjagwi kwlaio, hinkhe bokhok bo sajago hwnwi sakha ang do, wngkha hinkhe bo bong tarpore hinkhe, pulse rogo, yesi rogo pulse, o pulse. Bong ulo, bong ulo khaklabo jontrona, tamjani machine thepai rwbai ta motwi o, hinkhe thepai rwui hwnwi hwnkhe, "Nwng bini ama da?" hinwi swngo, hinkhe "Ih," hwnkha. "Nini bwsa ba kwchwk kwrwi khe bwle?" hwno ano. Hinkhe ba, ang khe bisa se chai maliya, ani bwsa mohai wngkha hinwi nai. Emni bwsa bwsa doctor da se. Doctor sao, o je machine thepanai, bono hwno ano, "Nini bwsa ba kwrwi khe bwle?" hwno, wngkha hinkhe ba, "Nini bwsa kwrwi khe," hinwi sao. Mane GB sakham nogo sogwi mani koi minute ni pore, mane nini bwsa kwrwi khe hinwi sakha. Logi logi no sao, logi logi thangmani logi logi no. Bongno a je jaga check up khaio, a jaga sitogwi khe to. Hingke sitogwi nai no khaklabo machine thepakha bo. Mano hano kisa bini kamchwlwi phaidi. Tisai rwdi hinwi nai. Khaklap ni bini kamchwlwi tisai rwdi hinwi nai. Abo thepanai, ECG thepanai hinwi hingke yakung rogo ECG khe. Abo borok ECG borok tamjani khlainai abo khlai. Tamjani kagojo nokho kha hingke tarpore hingka hingke sakha ta hai hinwi. Kwrwi kha. Mane kwrwi kha. Kwrwi kha hinwi sakha ta. Kwrwi kha, kwrwi kha hingke sai maliya. Hai mokol mokol nukliya, hai GB dang, GB hospital dang kha, tamjani wngkha, buma bo haino wngkha, ang bo haino wngkha, sai maliya. Hingke je no tei se refer khai rohorkha. Khalai liya, chwngno refer khai liya. Hingke tabuk ah jaga tongmani bisingo postmortem khlaimani bisingo report rok mankha. Report maya kusa. Report maya kusa. Jora rok time rok. Borok after time to chwngno to saya. Saho jai, saho ya kota bong saho na hwnwi ne phone number narwkjak ta chwngno. Thwinai Aisha Debbarma ni umor bwswk? Boni 18 bosor, 5 mas, 5 mas, 5 mas wngkha ta. Bini logi ni bwsai ni bumung khe? Khapang Debbarma ani babu mung. Boni ba 23 rok da wngno sido, 23 rok no wngthothok ta. Khe bini bwsai ni kami khe boro? Ramnagar Paikili o. Hwnkhe tabuk norokni kami khe? Chini Chelikhola. Block khe? Block. Kami khe bo Churilam. Churilam block. Hwnkhe nwng to khoroksa Aisha ni buma ba, nini bumung khe? Ani bumung Puja Debbarma. Hwnkhe nini logi ni bumung khe? Nini logi? Dipu Debbarma. Dipu Debbarma. Dipu Debbarma. Hwnkhe tabuk bini dai ni bumung khe tamo? Omilya. Ani bumung khe Omilya Debbarma. Hwnkhe dara ni khe? Ani bumung khe Haradhan Debbarma. Hwnkhe paithago haino hai thangwi sinai mane lukurokno tamo kwcharmung tongnai Aisha Debbarma lama tongmung. Chwng je o panda rok khlaina. Ang lukurokno jotono no ang khulumwi koijago. Ani bwsa je jaga pha tongthwng, suk santi khe tongwi thwng, kaham kwrwng khe tongwi thwng, abo hai khe suri paidi, asibad rw paidi. Ang aswkno lukurokno koijago. Kuno hamya ta sabaidi boni bagwi. Chwng erom khe dukhu nangwi tongo, bwkhano methebwi maya nijini bwsa komormani. Kapsani kamra asiyo rwkliya chini. Ai khe se muitu mano, sal thang khe bo muitu mano, sal hamya wng khe bo muitu mano. Ang jotono koijago, ani bwsano asibad rwbaidi, kaham kwrwng khe tongna wngthwng, ang aswkno koijago lukurokno. Hambai. Hambai.